Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d un dessert n ččina, ad nprofiti ččina skud tella. Première, le dessert-agi yesɛa trois couches. Ad nezwir di la première. Samḥet-iyi. Ad teḥwiǧem un paquet n Bimo. Enfin, Bimo-agi yesɛa 330, 310, 330 grammes i yesɛa. Ad tessefrurim, ad s-teǧǧem ciṭuḥ imurṣuyen imecṭuḥen. Mačči ma terram-t am uwren. Ad teḥwiǧem daki ad as-ternum ṛebɛa tjeɣlin n lkawkaw iẓden, bac ad s-d-yefk un bon goût, rriḥa n lkawkaw. Ad s-ternuḍ daki lkas pudi yefsin. Ata. Ad t-rwiɣ yakk akka. Daki la première couche, ad zwireɣ di les verrines-nni dahi. Ad s-lexṣeɣ akka yakk. Ad t-ǧǧeɣ de côté. Ad t-ǧǧeɣ ad yellexs akka cwiṭ. Sima yuɣal ɣer les couches nniḍen. Akka. Voilà. Ad nuɣal ɣer deuxième couche. Tura ad uɣaleɣ ɣer la deuxième couche. Ad teḥwiǧem daki sin kisan n uyefk. Atan yiwen, atan wayeḍ. Sin. Ad as-ternum nnefṣ-agi n lkas n sskeṛ. Azal n tlata n tmeqqranin, tijeɣlin timeqqranin. Ad as-ternum tijeɣlt n la vanille. Ad as-ternum daɣen snat n tjeɣlin n la maïzena. Ad t-uqmeɣ tura, ad t-ssewweɣ ɣer lfurnu. Qbel ad ssewweɣ la deuxième couche-nni, aql-i ččureɣ-d qbel les ramequins, wiki. Voilà, atan amek i ten-ččureɣ. Atni. Iwakken akken kan ad ssewweɣ la deuxième couche-nni, ad tt-id-smireɣ akkaki. Ad ten-afeɣ weǧden. En plus, waki yella s zzayed. Uqmeɣ-d, ffɣen-iyi-d daki setta, yegra-yi-d ad uqmeɣ di les bols nniḍen. Win i yeḥwaǧen nnefṣ la quantité, tzemreḍ ad tuqmeḍ nnefṣ. Nekk aql-i zeggdeɣ parce que sɛiɣ lɣaci. Attan tura tewwa-yi-d la crème-nni, attan. Ad s-d-rnuɣ yiwet n tejɣelt n waman n zzher. Akka. Rriḥa akka. Ça donne un bon goût. Win ur neḥmil ara aman n zzher, ur t-ittuqim ara. Ad yessenɣes neɣ. Akka. Ad neččareɣ avec la première couche-agi. Ur as-uqmeɣ deux cuillères. La troisième couche, ad teḥwiǧem daki deux verres de jus d'orange. Ad as-ternum nnefṣ n lkas, nnefṣ amecṭuḥ n sskeṛ. Ma yella d taẓidant ččina, uqmet snat tjeɣlin kan. Ternum daki snat tjeɣlin n la maïzena. Mbeɛd ad t-id-uqmeɣ tura d yiwet. Attan tura la deuxième couche. Ad uqmeɣ ɣer daki. Ad s-d-uqmeɣ tlata tjeɣlin, parce que hraw daki. Tura mi teǧǧam semmeḍ la troisième couche-agi, ad teddmem daki nnefṣ n lkas la chantilly, nneṣ lkas uyefki asemmaḍ, bien glacé, i wakken ad awen-tali, ad tzeynem akken i wen-yehwa daki la garniture. Voilà. Mbeɛd ad teǧǧem deg frigidaire ad yismiḍ. Voilà. Atan tura le dessert-nneɣ yewjed. Bnin. Heggaɣ-t-id, c'est une recette yezmer ad tt-ixdem bnadem di Remḍan. Ssarameɣ ad terḍem la recette-agi, ad ifareṣ bnadem ččina, skud mazal-itt. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi-d ddaw-as les commentaires. Ma yella acu tebɣam, une recette, init-iyi-d di les commentaires, ad wen-tt-id-xedmeɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.